Sal kwthang kwthang khoroksa Tiprasa siklani Pulsar bike khokjakha rastar mathao. Patimung sangrong salo yagulo patimung twi dibor damni hai tamo jora Bishalgarh thanao thangwi mamla bo khlaikha Tiprasa sikla. Koktwma saimankha Bishalgarh thana bai khopjak Gokul Nagar rastar mathao sangrong sal dibor jora Sepahijala hangkhorni Tiprasa sikla mung Bikash Debbarma, buphani mung Subir Debbarma, TR07 F 5873 number ni Pulsar bike twi rastar matha hatio manwi paina phaimani, manwi pai nogo kiphilna naiphuru nukha je thaio bike kwlangkha aro bike kwrwikha. Jora kolok rwbwi yang ayang muthungmani ulo Bikash Debbarma bike ni joto documents logi twi Bishalgarh thanao thangwi bike kwmamani mamla khlaikha. Tabuk naithai khlaio Bishalgarh thanani naimwthang Tiprasa sikla Bikash Debbarmani bike rutuk thani bwswk jora twi yapri kaham sewi mano nasingjak Bishalgarh amchaini lukurok. তোমার নাম কি? বিকাশ দেববর্মা। কি বাইক আছিল ওইটা? পালসার 150। তোমার বাড়ি কোনখানে? সিপাহীজলা। সিপাহীজলা। এখন কই আইছো? বিশালগড় থানা। কি কইছে তারা? বিশালগড় কইতাছে, ওসি কইতাছে, আর 1 ঘন্টা ওয়েট করো কইতাছে আমার। তারপরে 1 ঘন্টা ওয়েট করে আর কোনো, এখনো ওয়েট করতেছে, এখন স্যারে কই জানি গেছে গা। এখন কি চাও তুমি? এখন আমি কইতাছি এখন বাইক চুরি করছে। কোনখানে? রাস্তা মাথা। কেন গেছিলে এখানে? এমনি গেছিলাম বাজারে অবত। কিভাবে জানছো যে এটা চুরি হয়েছে? তারপরে আমি বাজার করে আইছি যে বাইকটা নাই, যে জায়গায় আমি বাইক রাখছি, এই জায়গায় বাইক নাই। কি? TR07 F 5873।